everyone. Haino no teusha lamsogo ani ok tal video bo. Hingkai ang tini hingke taal khojana ni thang tongo. Iko bag rok tuijak. O bag o dawi tubunai. Hingke thana sekang. Ani jamra bo phangkisanai di. Iko jamra bwthai torka nukha jamra bwthai torka hingke tabuk thangui tong
Kucang angka cake tau bono kari nya gana bahai ang abo bono ke makar sini wah nongkor phaika wow spongy soft hwnwi tongkha gamang tabuk chai ne agi ani ma tongpro buano song charu tikhe mike ang bini thani no swrwngwi bona rakha mike agi rogo songka ang tini first time songya agi bo songjak no ne tini ang no songwi funo kata ani ma ni recipe mike tabuk to ma guri kha hangkai ang no songwi ma chasnai abon bagai norok no songwi funo ka nge phaidi tabuk chai ne gena ani ma songma haino kha bo ano tikhen songwi charu agi muitu mani thangka bono to khano bo songmani ke kisa ala dangu buma songmani boinse juda hamani khanaya da abun buma songmani mui chotani sai alada angno ronga singna mu chongo nongni ma bude nongni ama bani nongni ma amdike ra songli chari norokno ano khagi songli chari mani ang moitu narakha ngang abono moitu khlainai songka ngai anto ma bukrikha ngai ang mang songli ma chasnai chabai kha tei belai na thoka unke norok bo umtiki no khlai chadi nogo tabuk tal ni jora ba tal na hari tal khojai na hardi tei umtiki snamai chadi awang rok busuk khlai chashni bahaya da tal awang rok bachung agin shmi phano chai phayo unke norok umtiki kisa juda ke khlai chai na gi thobu tei o tal ni specially tal ni khir oma chawi ang ani mana mutuman kha tini asuk jora no ongsinai norok ani video no chajabi ta hake please like di share khadi te subscribe khina ta pokdi Hambai khulumka